Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa mas wag na segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Tuhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered. The family and Barcata outing. By Albay, Sorsigan, Cancer Tour. By the city tours around town. For wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipac, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At JM Biggs, travel and tours, it's always savage with a smile. Playbook your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan,
respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing kakampihan padumat sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog ka Bicolano worldwide. Ay, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. 14 or make it 15 minutes. Makalipas mo ang alas 5 ng pagkamaning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. This car, you don't exist. Don't tell me what to do. Your key, and you crash into things like I don't exist. Don't tell me what to do. You look pretty over so really HD. Are you really my dad? You're sad.
Alright, mga tugang, Diyos Marina, pagkaagap Bicolandia. Magandang umaga. Good morning. Good morning. Ay, ang following Friday. Petsa 28 na po. Sa bulan na Agosto 2026. Ay, natatadampi ng aldaw. Natatadampi ng aldaw na sana. Namamati ta na ang lipot-lipot. Mapalyo na kita mga tugang sa Birmans. Kaya ano pa man. Oy, syempre magandang umaga. Good morning world. Sa mga maagang gumigising, magandang morning. Sa mga nagja-jogging sa mga oras na ito. Sa mga nag-unat-una, ay magandang morning ha. Happy Friday po sa boss. Ang bilis. Napakabilis ng araw. Parang kailan lang, no? Monday pa lang. Ngayon, nako. Dito na naman tayo sa araw ng Friday. Thank you Lord. Salamat po. Umabot pa tayo ng Friday. Ay, siyempre magandang umaga sa lahat po ng mga estudyante natin, ano? Kaya si kaso po sa mga oras na ini, as well as sa mga panatokto na atag pa po tabi. So iba para laog na sa eskwelahan. Ultimong karalasi. It's another long weekend pa lang. At sa Monday, holiday na naman. Mabalik mga tugang sa tuyang mga estudyante. September na. Hindi man ano. Kaya ano pa man, so mga estudyante ta, asikaso. Pasipos po tabi. Ay, siyempre, happy birthday po duman sa nag-celebrate kasi ng mga birthday today. Siyempre, mga tugang duman po sa mga may kapiestahan. Happy fiesta po tabi ha. Gani anti-bispiras na po mga tugang sa Banwaan kan Bakakay. Sa agad-bispiras na. So mga makikipista po tabi, magpalista na. Good morning po sa mga parantabay ka dyan po sa Bakakay Albay. At dagog ko mga tugang galing yung mapista na. And syempre mga tugang naman po may mga espesyal na okasyon. May mga kasalibutan po ngayon na pagkagaw. And also naman po tabi mga tugang sa may mga anniversary. Happy anniversary po tabi sa inyo boss. Sining man mga tugang naman po sa may mga kamatiang ay magparahay. Sabi ito na nga ni mga tugang, ano man pong kadilipisilan, ano man po mga tugang na mga kinahampang ta, kaipuhan po. Naon man pong giraray sa tuyang padagos, pag-isip po mga tugang ning paagi. Sabi ito na nga ni mga tugang, ano man nakadilipisilan, gamos na yan mga tugang, di po tabi ning hanggalan, di po tabi ning katapusan, kaya permission na po tabi kitang fights na. And syempre mga tugang duman po sa tuyo mga kababayan, na ipapungan po tabi ning mga gadan, ring mga kamunduan, ay sininggan dati ano, ang programang ini, ang Bicol Net TV, palagos man po tabi na nagpapaabot sa muyang pakikidumamay, siyempre pakan sa muyang pagkikisumano, sa sendo po tabing mga kamunduan. Ay, sa may mga ganan, condolence.
Then you crash into Siyempre mga tugang sa pangalan po kang Bilog na Fransa, kan Bicolnet TV, siyempre sa Panginoon po yan, kasama yung station, kasama yung general manager, Maestro Nela doon, dyan po tabi sa main studio. Siyempre sa pangalan po tabi, kan sa tuyo mga katuwang, hindi po sa loob sa tuyo programa. Siyempre po tabi sa pangalan ng Duga Boss, iyon po nagantabay, gabang po tabi kan sa tuyo programa. Oy, maraming thank you. And siyempre mga tugang tabi man, pakishare po tabi kan sa tuyo programa. And mag-comment, mag-like, and mag-share po tabi. Taganing ma-appreciate man po tabi ang sa indong pagsurusirip. Diyan po tabi sa tuyang programa ngayon na pagka-morning. Siyempre mga tugang ako man po tabi ang sa indong makakasabay. Sundo alas 6 ng pagka-morning. Ang sa indong po tabing taga-pukaw. Ang sa indong po tabing amigo. Ang kasunod po kan may mga tutol nag-ibo alagad ng tralyo. Kan may mga dispalinghan ng trabaho. Tolong kiniste mga tugang at your service. your house is haunted too. My mom. Ay, pasensya na kamo ha. Takasuhapon, dahil kita nagsabay-sabay. Dahil kita na pagkasabay-sabay ta. Apod kini, medyo naglain sa pagmatita. Palusot mo ngaya. Nagilamaw ka sana. Dahil nag-alarm. Dahil na ako nabihan sa alarm ko. Sorry na. Ugmaw na ko ta ako taon ako maperpeko na sa programa ta. Well anyway mga tugang, happy Friday po sa Gabos. Welcome po sa tuyang ultimo na naman aldaw na pagsarabay-sabay mga tugang. Sa aga ay aldaw ng Sabado. Oy, grabe mga tugang ha. Grabe so nangyari duman sa nangyaring flash flood mga tugang duman sa Nepal. Oy, grabe talagang kung mahihiling ta makagirigirabo mga tugang. So, nangyari duman sa bansang Nepal. Duman sa nangyaring flash flood mga tugang. Talagang kung hihilingon mo kung yaong kaduman mga tugang sa lugar, talagang talagang mga tugang makagurginabo, makangurngirhat mga tugang. So, nangyari mga tugang kang uminaging aldaw. And syempre mga tugang katakot kayan, nagpabot mga tugang ng pakikiramay ang gobyerno ng Estados Unidos at sa mga biktima ng flash flood sa Nepal, kung saan nangako ang US ng humigit kumulang 29 million bilang emergency assistance para suportahan ang nagpapatuloy na rescue at relief operations. Saan magpapadala rin ang Washington ng isang disaster response advisor sa apektadong lugar sa Rosawa upang tumulong sa pagtugon sa krisis. Saan nagpahayag din ng pakikisa si US Secretary of the State Marco Rubio sa pamamagitan ng isang post sa X, sa isang post kung saan sinabi niyang kasama sa panalangin ng mga Amerikano ang mamamayan ng Nepal sa gitna ng trahedya. Kung saan mga kaibigan, isa ng matinding trahedya tumama sa border area ng Nepal at Tibet.
Tibet, China matapos rumagasa ang baha na may dalang putik, tubig at mga debris mula sa umapaw na ilog. Habang umabot na sa 157 ang kumpirmadong nasawi, habang 403 na tao ang nawawala sa Nepal, kabilang ang mga turistang mula sa India, US, UK, Australia, South Korea at Malaysia. Habang nasa 265 naman ang nawawala sa Tibet. Maraming komunidad ang natabunan ng putik at debris habang nasira ang mga bahay, kalsada at hydroelectric power plants na nagdulot ng malawakan pagkawala ng kuryente. Patay sa mga ulat, posibleng nagkaroon ng pagguho ng malaking bahagi ng glacier sa bundok matapos ang magnitude 4.4 na lindol. Saan sinabayan naman ito ng malakas na monsoon rain na naging sanhi ng biglaang pag-apaw ng Lendikwala River. Tuloy ang rescue operation, ngunit nahihirapan ng mga rescue helicopter makalapag sa mga bundok ng Rasawa dahil sa masamang panahon at mataas na tubig. Yun ang tawag dito. Yan ang presenting sitwasyon mga tugang. Yan po tabi sa nangyaring pagragasa ng flash flood. Sabi ko na nga magkakaroon lahat mga tugang subiglaan na pagbulusok ng tubig na may darang tubig, may darang dugi, and mga debris tuminaklob mga tugang duman sa mga edipisyo, kasabay sa mga harong, and iba pa po tabi ng mga paglugar. Let's pray for Nepal. Kita, iini sa mga disaster mga tugang na dito napupugulan. Sige mga tugang, 5:30 in the morning. Askasan talaga ang oras. Kaya iyan mga tugang ang sining po kayo na mga insidente mga tugang. Sabi ta na nga dawa sa info tabi. Dawa sa info tabi, pwede siyang mangyari yan. Lalo na po mga tugang duman po sa mga lugar daigwa po tabi ng pag-abuso. Pag-abuso mga tugang sa mga natural resources. Hindi po tabi. So, pigapon ta po mga tugang na padusang balik. Duman po mga tugang sa iba pang mga pinisir ini mangyari ba ko sa na po mga tugang duman po sa naunambitan ng lugar, sa naunambitan ng nasyon, sa ining pag-inomdom mga tugang kapag ang abot kini ang kalikasan na po tabi ang nagpamati, wala po talaga tayong ligtas dyan. Oy, good morning mga tugang. Yan po tabi sa mga taga-Banwaan ka na Isto Domingo Albay. Magaling ini ang LD Santo Domingo mga tugang na naoning walk-through detector sa Santo Domingo National High School kang uminaging aldaw. Isain parte ini kang maagap na lakdang aning pakusubon sa mga eskwelahan ang pag-abot mga tugang sa seguridad. Kung saan obheto kang kagamitan na makatabang sa pagtukoy kang mga metal o matatarom na mga bagay na pwede sir maidara sa laog kang campus o mga eskwelahan. Kasunod ini kang naging isyu ang tuminalikod na aldaw or insidente sa Zamboanga kung saan mas pinakusog ang pangapudan para sa kaligtasan kan mga estudyante.
Ngayon po tanto mga tugang, target man kang LGU na matawan ng parehong kagamitan ng iba pang mga eskwelahan sa naunubitan ng banwaan. Ako mo parte mga tugang ani kang pagpapakusog kan school safety asin seguridad mga tugang kan mga kahobinesan. Alam mo, pag-arog kayo ni iniso dakulang katabangan, duman sa tuyang mga eskwelahan. Iyo, sabi talaga ni, kung maraniparong mga tugang ang mga pangyayari po, hindi po tabi siya sa tuyang nasyon. Talagang halos nagkasunod na po mga tugang ini po ng mga insidente ng bayolensya. Lalo na po sabi nga ni kan sa tuyang mga kababayan sa tuyang mga otoridad. Grabe ngayon taon na ini. Talagang yaon ni digdi nagkabiryo. Nagsarabayan mga tugang ang mga siring kining insidente. And I don't know mga tugang kung ano ang nagiging impact kaya kini. Ako pinihiling-hiling ko digdi. Sarok digdi mga tugang sa nagiging impact. Kan mga balita mga tugang. Excuse me. Grabe ang abot Pasensya na tabi. Napapapos na kita. Sabi talaga ni mga tugang talagang it's about time na ini po tabi ng mga bagay na ini dapat po tabi ng mas maagap po tabi na aksyon kan mga LGU man po tabi sa indang mga nasasakupan maagapan po tabi na magkaigwa pagday na po tabi paghalaton na may mangyari pong mga siring kining insidente bago po tabi maghiro. Kaya sa araw kayo na congratulations tabi sa tuya man na pagsaludo sa alkalde kan Bunuan kan Santo Domingo sumaray po tabi na kaisipan na araw kayo and yaon man sa iya po mga tugang na regular na pagbisita sa mga eskwelahan sa mga elementary and high school tangani na mga tugang na makaulay-ulay man sa mga estudyante. Dakulang bagay po ini. And mahiling sa inda po tabi na mga sitwasyon. Tangani ng kung ano man po tabi ang maitatabang kan lokal na gobyerno kan ano man po tabi ang maitatabang kang munisipyo. Makakapag madali po tabi na may ipapaabot. Ilan mga tugang kayo po na yan ang magayon na ini po ng mga inihilong opisyalista takot na magluwas na mainitan mga iba man diya kitang bistado na halos abo na mainitan sa luwas abo na po mga tugang masaldangan ng aldaw kaya ini po mga tugang dakulang bagay sabi talaga ni ang personalmente na makaulay-ulay mga tugang ini mga estudyante. Tagani na po mga tugang na ma-motivate sinda. Paghiras mga tugang sa indaning mga advice na motibar sa inda mga tugang. Tagani na magpadagos and makaroon man po tabian sa indang pag-ieskwela. Kasabay dyan, sa mga pag-isip mga tugang ng paagi, matuwangan po tabi sinda sa indang mga pag-ieskwela. Ito ko na bagay iyan mga araw kayo ng mga metal detector ngayon ipindudunar mga tugang sa mga eskwelahan para mas mapadali man ang fight mga tugang kan mga security kan mga eskwelahan na kini na magiging magian man sa sendang trabaho. Tayan baga mga tugang iduduok mo sana padi-detect na kayan kung ano igwa ka dyan na bitbit. Very good. Sige. Ay sa iba pang mga istorya mga tugang labyog kita sa badwaan po tabi kan talaga
nagpahayag mga tugang ng pagkadismaya si Daraga Municipal Councilor Attorney Ian Makasinag matapos mga tugang sa iyang ipinagbusol ordinansa mga tugang mapadapit luman po mga tugang sa mga open pipe modified muffler na ipamumupo tabi na papangyari. Although mga tugang, sabi na nga ni, aprobado na po tabi, pasado na ini. Dahil pa po tabi na implementar kan otoridad. Sa mga tugang, uminabot po sa punto na nagdesisyon po tabi ang konsihal na kung dahil lugod nga ini may papautob, karasuhan talugod nga so dapat nga magpautob kay di. Sa ibaga, pagkayon ang kaisipan mga tugang alagad pag-abot sa implementasyon, galing nga nagdidipisilan. Kung hilingan mo po mga tugang, although igwa na po tabi ng siring kaya na ako din ordinansa, kung hilingon ta po tabi, kung hilingon ta po tabi, kasi daiman po tabi na susunod, o daiman po tabi na implementar ng toltol. Kaya, sabi kan konsihal, galing nga nagsasayang siya nakita digdi, nagsasayang siya nakita ng oras, nagsasayang siya nakita ng papel, para sa pag-ibo kayo ng ordinansa kung daiman siya nangaya. Kung daiman siya nangaya kayang i-implementar. Kaya sa iyang limat na ipinangapunan sa Daraga Municipal Police Station, ang bagay na ini, ngani ng kumbaga may humapot kung igwa na lamang kawanan mga tugang ng pinalidad pag igwa na lamang kina-aprender mga tugang mapadapit sa bagay na ini. Tadakulang perwisyo ini, lalo na po duman sa mga kababayan ta, sa mga residente mga tugang na napiperwisyo mga tugang sa sindang pagturog sa pagkabangge dahil mga tugang digdi sa mga nagbubutubot na mga tambutyo sa mga tinampo, lalo na sa pagdisoras ng bagi. O saan naman duman sa mga iba pang mga munisipyo, iba pang mga LGU, siring man po kayo ang gibuhon tabi nito. Na since igwa na po tabi, aprobado ng ordinansa, so kung dahil naghiro, so dapat magpa-autob kayan, yun, nalugod sa saan natin ng kaso. Taday man ang ganting rason kung nataday implementar. Dahil man kinason ko na taday implementar iyan mga tugang, it's because sabi ta na nga ni pasado na po ang ordinansang iyan, meaning to be implemented as soon as possible. And the time mga tugang na iyan po tabi na aprobaran. And same with the Daragueños, iyan man po tabi sa sindang nakahaputan. Nagkapirambulan na ngayon tabi. It's the same parareho man girare ngayon ang sitwasyon. Nag-aararagi ngayon digdi. Nag-aararagi ngayon digdi sa mga panginat na tinampo. Pagpasing ngayon digdi sa mga inner road. Nakulang perwisyo ngayon sa samuya ngayang mga residente. Ano na ngayon sa may mga kamatian. Siyempre, so may mga trabaho kinaagahan. Piperwisyo mga tugang kaya na mga open pipe, modified muffler mga tugang. Diyan po tabi sa Banwaan kan Daraga. Kaya yan sa mga gustong gibuhon lakdang kan konsihal kan Banwaan kan Daraga. Kung dahil ngayon ma-implementar, dapat nga sa implementor, ayun na lugod ngayon, so sampahan ito ng kaso. Tangani ngayang
Pag kini ngali ngayang maghiro. Dahil tama man. Kasi pag siring kini mga tugang, pigiling ta. Sayang sa naso panahon mga tugang. Dili mo yan kay mga alam mo pag pagibo mga tugang ning ordinansa ba kung po yan karaw-karaw. Ididepensa mo iyan mga tugang. Gali ka nagibo ng thesis. Gali ka nagibo kay thesis mga tugang. Kaipuhan mong idepensa. Tangani po iyan maging kung tangani mga tugang na maipasariya. Sin maipautob mga tugang sa Indo po tabi na munisipyo. And iyo man din same with mga tugang. Ngunyan dapat saruini man sa mga kumbaga magiging pangapudan taman po mga tugang duman po sa mga LGU, sa mga konseho mga tugang, sa mga alkalde na apod kini dumibo man po ning siring kaning laknang. Ako lang din po sa Banwaan kan talaga igwa po kayan. Ang alam ko ang Santo Domingo igwa man giarog kayan. Kumustahon taman daw so proponin kay ni. Kumustahon ta daw so author kay ni. Kung ano man po tabian masasabi niya. Alam tagali pasado naman ang bagay na ini. Ang ordinansang ini. Agad iyo man sa rumal ini sa nahiling ta. Gali man po tabi na iman na implementar ng toltol. Kaipuhanan iyan ano. And sa pa sa nahiling ta po mga tugang sa oral daw tang pagbarag-barag diyan sa tinampo. Ano daw po tabi king guluhan man ning provision. Ining mga electric vehicle na ini na nagpapasad-pasad man po tabi diyan sa main thoroughfare. Ini po bagang mga e-vehicle na kung hilingon man po talaga mga tugang di man sinda angay po sa mga main line or sa main road or din sa main thoroughfare. Iyan po bagang mga e-vehicle na yan kung hilingon ta ang disenyo po kayan na ibang po tabi angay ang disenyo maging ang dalagan po tabi ninda dahil man po tabi bagay dyan na magpasad-pasad sa mga main thoroughfare. Kasi ang speed ninda, ang disenyo ninda, bako po tabi applicable dyan. Pero ang nagiging problema ngunyan, mga tugang, since galing kabuti na nagdadakol man po mga tugang, ang presensya kayo na sinda na po tabi ang yaon permit din sa mga tinampo nagpaparasad-pasad sa mga nagtatarahaw-tahaw na biyo. Na kung iisipon mga tugang, pwede sir mga tugang na magkaw sa iyan ng aksidente po tabi. Kaya, lalo na duman sa mga dati may nakasunudan kita kaiyan dyan sa siyudad kan Legazpi. Bigla sa nang minaliko mga tugang. Ni magsinyas, ni apod kini, signal light na kung mapasain siya, dahil lamang. Bukod sabihon mga tugang. Ang mga siring po kini, dapat po tabi, dahil po tabi nagdadalagan sa main line. Iyan po tabi, dakulang dakula po mga tugang na makakapag-contribute iyan mga tugang ning aksidente anytime. Magkakaigwa mga tugang ning pag-contribute magkakaigwa mga tugang ning aksidente anytime mga tugang dahilan po tabi sa mga bagay na ini. Kasi iyan mga tugang ang sundo sa ngunyan dahil alam kung paano po grabe iyan ma-regulate. Sino ba talaga ang dapat mag-regulate kaya? Sabi kang LTO dahil man ngayon iyan sa muya. At dahil man iyan saklaw. Since ngayon dahil man iyan nagkukuan ng mga o dahil man nagpaparehistro. Ang problema nga ni kaya dahil na nagpaparehistro. So nagmamaneho pa.
kulang man sa kaaraman pag-abot sa tinampo. Paano nakita kaini? Paano nakita kaini mga tugang pag uminabot sa punto na iyan po mga tugang nagburuag dyan sa tinampo na basta-basta sa dapo tabi mga tugang pinisir na magkakaw sa iyan ng aksidente. Kairak man po tabi. Kasi ang panabutan tagayan ining mga ibihikil kaini po dabi mga tugang dapat iyan po tabi duman lang iyan magdadalagan sa mga ini roads, duman sa mga subdivision, duman po mga tugang sa mga lugar na kulang ang auto. Pero at the point mga tugang na magdalagan po iyan dyan sa mga main thoroughfare, daw makakapag-contribute ng ini ng aksidente. Ilan mga tugang sa kulang man ang sindang kaalaman, basta ang alam ninda, silinyador asin trino. Iyo sa lang aram ninda. Dahil ninda aram, so tamang manera mga tugang. So tamang pag-obserbar mga tugang. Diyan po tabi sa mga tinampo. Kaya ano daw tabi kung isabay man ini kan mga ginagalangan niya itong mga opisyalis. Pasidad, mapamunisip, banwaan. Ano daw po tabi kung mag-isip man kita ng paagi, isipan ta ng paagi. Kaya mag-isip ng provision mga tugang. Mag-isip mga tugang ng provision. Kung sundo sa in, siyempre kung bagaman, kung dahil talaga mapugulan, may oras na po tabian sa indang pagdalagad dyan sa main thoroughfare. Apod kini nagdadakol na po ang aksidente. Na kinaimbultuhan po tabi kining mga naanambitan ng e-vehicle na ini. Ako naman tabang man talaga duman sa tuyang mga kababayan ang mangi ang labot mo tunyo. Na kami ngaya kung totoo sa kung kami ngaya makwarta kaya mi ngayon bumakal kayan. Hindi man po tabi big question. Hindi man po tabi big question iyan. Oo na, kaya mong magbakal kayan. Sa tuya lang po digding pinagpupunto mga tugang. Is ito po tabi na dapat magkaigwa po, ma-regulate po tabi. Magkaigwa ng provision. Kung hanggang sundo sa insa na po tabi ka mo pwedeng magpadalagad kayan. Sa iyan sa mga nagiging problema ngunyan. Pag-abot mga tugang dyan sa bagay na yan. Again, kita po tabi, nagkukontra po tabi sa bagay na yan. Since iyan po tabi, arang tabi na kalman po tabi nino yan. Pero sana naman po tabi, sa tuya po tabi ng mga inihitong opisyalis, mga tugang, ibuhan po tabi ng paagi for the safety mga tugang para po tabi sa kaligtasan kan gabos. Kaligtasan kan mga nag-aaragi po sa mga tinampo. Siyempre kaligtasan man po tabi nindo. Kaligtasan man po tabi nindo. May mga pagsadiri po tabi kaya. Sige mga tugang, 5:51 in the morning, makaskaso na oras. Makaskaso na oras, alas 5:52 na ng pagka morning. Good morning. Diyan po sa mga manlain-lain na hipatura di polisya na nakantabay sa tuya. Diyan po tabi sa Santo Domingo Municipal Police Station kay Police Major Darwin S. Sevilla. Yaon man ang mahigos na paglibot-libot mga tugang pag-monitor kan sitwasyon dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Also man kay Police Major Nino Akyatan kan baka kay Municipal Police Station pinagtawanan linaw mga tugang kasong hapon sa tuyang entrevista
Wala po tabi ng illegal gambling activities. Diyan po tabi sa peryahan, diyan po tabi sa naunang bita ng banwaan. Wala po tabi ng illegal gambling activities. Diyan po tabi sa naunang bita ng peryahan. Katakod iyan magatugang kan pagsinibrar kang kapiestahan man po tabi. Sa iya duman po mga tugang na ipinaglinaw na iyan po tabi na karnaval o iyan po ng mga peryahan. Nag-agi man po tabi o igba po tabi ng mga permit. Nag-agi po tabi sa LGU. Nag-agi po mga tugang sa mga nilay sa konseho. Ani po tabi na makapag-operar sinda dyan. Makapag-operar po tabi dyan sa naunang bita ng peryahan. And kasabay dyan, so kung ano man ngayon sa indang mabalgar, duman sa mga kondisyones na ipinaglatag, hindi sir ngayon sa indang i-terminate. Sa inda po mga tugang na permit. Yun po sa nasabi ng peryahan. And syempre, ang tabay ka mo mga tugang sa mga maabot na o sa maabot o sa aga pa ba? Sa aga may rerouting man nagigibuhon dyan. Kasunod iyan kang gigibuhon na civic military parade. Sa aga iyan na pagkahapon, dyan po tabi sa naunang bita ng banwaan. So, sabi ito na nga as of now, maugma kita wala man po tabi ki mga untoward incident na itala. Hanip po mga tugang dyan sa naunang bita ng hipatura. O sabihon, mantinido po tabi. Matrangkilo po tabi. Pasi orden. Katakot po tabi kan celebration. Pag-celebrar po tabi kan Karagumi Festival. Na maturano sundo po tabi. Gusto 30. Pistahan po tabi. Sige. Good morning. Sa liwat duman po sa mga parantabay nagsusugusin pa po tabi sa ating programa ngayon na pagka-morning. Kita po tabi luhay-luhay naman na mapaaraman lang para mentras TV po sa laog kan sa tuyang programa. Sa kata na to karot mga tugang so after fiesta. Kata na to karon mga tugang sa mga iba pang mga concern na pinagpaabot man po tabi sa tuyang mga kababayan may kinaaraman diyan sa operasyon kan mga habal-habal po mga tugang diyan sa naunang bita ng banwaan. Paabot na iyan sa konseho sisi ang concern mga tugang diyan na pwede tang maipaabotan kan mga reklamo adi so mga parahabal-habal pala na dating 50 o yan 100 pesos naman sa pigahaga. Dating 100 nagiging 150 na. And siyempre mga tugang sa padagos na pagburutwaan kan mga kolorong po mga tugang na mga nagbabiyahe po tabi dyan sa naunang bita ng banwaan. Saro po yan sa mga idudulok na. After pista na gayon, tapabiluhon tamo ng pista. At so iba, makaulay ta mga tugang, sa maabot ngayang masunod ngayang taon, dahil naman ngayon lugod kami ngayon marinyo. Dahil naman lugod ngayon kami marinyo ngayon kan sa muya ngayong prangkisa. O kan sa muya ngayong permit na makapagbiyahe-biyahe dyan. Tapararihas man sa na ngayon. May lihitimo ka ngayong prangkisa. May lihitimo ka ngayong papel na magbiyahe-biyahe. Mas nangangawat ngayon sa mga kolorong
Di man nga natatawanan nga kan man nga natatawanan gipansin kang LG nyo. Kaya iyan sa mga bagay mga tugang na kung hiningunta. Ang dadagunta ang sentimento mga tugang kay ni po ng mga lihiti mong nagbabirahe dyan. Ang ganito to umananggad. Kaya para ano pat nagastos ka. At taon-taon ka mag-renew kan sa imong permit. Tapos pag abot kan oras, tayo ka lamang makabawi. Ta nakabili yung mga tugang ini po tabi ng mga layog-layog. Kaya ano daw ang maging maray kayo ng gibuhon na sana? Ano daw ang maray ngayang gibuhon ngayon kayo ni tabi? Ta kami ngayon. So, may legal na papel na magruta dyan. Iba man ngayon ang nanginaba. Kaya ngayon sa masunod na taon, tayo naman lugod ngayon kami mag-renew. Dakulang kawaran po, tabi iyan. Sa kaban ng bayan ko ta na maglalaog iyan ng mga pagbabayad na iyan baga. Kunyan, takong magdesisyon naman ang ganini mga tugang na dahil na mag-renew. Di paratas. Paratas na. And also, congratulations mong ginalay sa baka kay MPS. Mga tugang duman sa ginibong matara yung pong bypass operation dyan. Kang uminaging banggi yung sa barangay 2. Iyan aran sa sentro. Iyan sa bypass operation mga tugang kang uminaging banggi. Talaga na pupuko mga tugang ining mga personang nag-iimbento mga tugang digdi po sa mga illegal na droga. Alos masisain man. Hindi pa po tabi na tutungkusan. Pero, bakulang bagay na masipadiit-diit po mga tugang. Di ba po tabi ning daladako. Sige mga tugang, sa liwat sa pangarap po kang bilog na pwersa. Kang Bicolnet TV. Siyempre sa panginot po yan, kasama yung General Manager Maestro na Lagtuon. Din po tabi sa main studio. Siyempre po sa pangarap mga kasama yung mga katuwang. Hindi po tabi sa daog po tabi kan sa tuyang programa. And siyempre, sa pangalan po tabi ninyo ka po, padagos po nagantambang, at mamataning atap tangani po makasabay man ako. Maraming thank you po tabi. Siyempre ako man po tabi sa itong nakasabay din iba. Sa itong po tabing amigo. Sa itong taga-pukaw. Sa pagkaaga, ang kasunod po kang may mga toltol na gibo, o kang may mga dispalinghad ng trabaho. Tony Kilisi, mga tugang at your service. God bless all my. Keep sick, Biko Anja. Enjoy the rest of your weekend. Long weekend. Bye-bye. See you on September. September na kita liwat mag-iba-iba. May Lunis pa pala. Galing nga kapag kini galing nga nakalingaw ka. Monday to Friday ka pala. Sige mga tugang, salamat po sa sentong pagkantabay. Ingat po kita ka boss. Bye-bye. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina! Para sa Roswag sa Segundo Distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong Segundo Distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang primer distrito kan albay, kay Congressman Lagman na pamaray. Padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Extravagant Tours, your trusted travel partner. We got you
covered. Ng family and Barkada outing. By Albay, Sorsigan, Cancer Tour. By the city tours around town. For wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs, travel and tours, it's always Savage with a smile. Break up your ride today. Comfortable, safe, and hassle-free. For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.